The Club Junta, building better President Africa. wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi wovutikawo mu dziko limene limaoneka ngati ndi laling'ono koma mmachitika zinthu zazikulu, dziko limene limakondera anthu olemera kwambiri kusiyana ndi osauka, dziko limene chilungamo ndi chovuta ndipo sizidzatheka kuti ku Malawi kuno kuzakhale chilungamo pokhapokhapo kutakhala miracle, koma zikuoneka kuti chilungamo nchovuta. Even m'makhoti mwathu mmakhonza kupangidwa chigamulo china chake chodabwisa kunena kuti koma zimenezi zikuchitikadi ku Malawi konkuno kapena si ku Malawi konkuno. Anthu amene amazitenga kuti ndi ophunzira kwambiri ndi amene akulitenga dziko lino kumalipitisa pansi, kumapondereza chilungamo, komanso kuba kwachuluka kwambiri. Lero tikamba nkhani ya chilungamo ndi katangale, chifukwa nkhani zimene zingati titi tizizilambalala ndiye kuti tikupitisa dziko lathu pansi, kuti kufuna tilankhule za chilungamo chokhachokha, chilungamo ndi katangale kuno ku Malawi. Koma tisanafike kumeneko mundilole ndiyalirire anthu aku Mikuyu uyo kupita ku Lake Chilwa kumene kumatengedwa mpunga. Ngati anthu amadya mpunga muno Malawi makamaka madera a Zomba, Machinga, Blantyre, Chirazulu, mpunga okoma kwambiri umachoka kumene koko ku Mikuyu. Msewu wa Mikuyu waonongeka kopsa opita uko kukafika ku Lake Chilwa, ndipo boma linayenera lingotenga greda uyende msewu umenewu ndikuwunika kuti ukuyenda bwanji kuti anthu a business amene amachoka kumene koko ku Mikuyu uyu kuzomba uko athe kumayenda msewu wabwino opita ku nyanja ku Lake Chilwa. Msewu suli bwino ndipo kwa over 10 years sunakonzedwe msewu umenewu. Anthu ena amene ndikufuna ndiyalirire lero ndi akunsanje ku Masenjere, makamaka ku health center zimene zikuchitika ku health center ya ku Masenjere ku Msanje, kumene kukubedwa mankhwala, kumene kukubedwa likuni lokuti ana azithandizika, ndipo anthu osauka akapita kumene kuti akalandire mankhwala akuchita kuwauza kuna kuti pitani nyumba yakuti yakuti mukagule mankhwala kumeneko, pitani nyumba yakuti yakuti mukagule kumeneko chiponde. Ndizomvesa chisoni kunena kuti boma komanso mabungwe akutenga mankhwala ama millions kuwapitisa muzipatalamu, andi muzipatalamu mukubedwa mankhwala kopsa. Siku Masenjere kokha health center ku Msanje ku East Bank ayi, koma zipatala zambiri mukubedwa mankhwala, anthu akugulisa mankhwala. Zosatira zake anthu amene anayenera kuchita benefit ndi amene akusauka kwambiri. Anthu ena amene ndikufuna ndiyalirire lero ndi amene akuyenda pa programu yochedwa kuti amene amanena kuti ma promoters a TB. Programu imeneyi ya Global Fund ndipo ili maboma a Baraka, Mangochi, Palombe, Chikwawa. Anthu amene wawa atenga mezi sopano 8 asakulandira ndalama zawo stipend imene anagwirizana kuti azilandira almost 100,000 pa mwezi. Tikunena pano ambiri alandidwa ndi anthu akatapira angongole, alandidwa makatundu awo. Pena pake umadabwa kuti kodi Ministry of Health vuto wake ndi chani? Ndalamazo si zanu, ndalamazo ndi za Global Fund za azungu ku America amene akupereka ndalamazo, koma inu mukumatenga ndalama zija kumabera anthu. Ndalama yonse ndiyochepa kwambiri, kuchepa. Anthu ena amene ndikufuna ndiyalirire lero tisanalowe ku nkhani zathu zazikulu ndi madrivers aku Elvis car hire amene akuzunzika kopsa. Kodi inu tikamanena kuti m'makaa hayamu anthu akuzunzika mu Malawi, sikuti timangonena atuya munthu akupita ku field ndikukakhalako 2 weeks ndikukakhalako 3 weeks opanda allowance, opanda china chilichonse. Kodi munthu amene ibanja lake alijesa bwanji? Nanga pogona anthu amakhalira kugona m'magalimoto, chigalimoto chopuma chaku Elvis car hire, koma driver wake akuzunzika kopsa. Kodi amene sikuti nake atayigulisa galimotoyi simuzammangisa? Mmaganiza bwanji akuluakulu inuyo aku car hire? Ndipo siku Elvis kokha kuli makaa haya ambiri amene akuzunza madriver. Even azungu aja kukhala ndi mtima wokuti amuthandize
munthuyo koma mabwana aja amamukaniza akaniza anthu aja kuti musawathandize amene wawa ali ndi allowance yawo. Kodi tikumalawi kuno timazuzana tokhatokha ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri, ziko lodandaulitsa limene anthu olemera amangoziganizira okha, mabwana amangoziganizira okha, saganiza za driver. Driver ndi munthu omvetsa chisoni, driver amaoneka ngati ndi galu. So tikupempheni inu akuluakulu amaka haya taganizireni madriver anu amapita ku field atatenga mabwana amakakhala kumene kuja atasiya banja lawo atasiya ana awo koma ndrama simapasa mukuwazuza kwambiri. Komanso ndramayo amati akalandira kandi 15,000 kandi 25,000 ndi yomweyo tupakana mwezi uthe samalandiranso ndrama ina kulibeko salale. Andiboma munayenera mutengepo stepi muyang'anisise kwambiri anthu amene wawa amaka haya komanso anthu osiyanasiyana amene akugwira ntchito zosiyanasiyana za nyanya muno Malawi Katangale. Even mwa mwenyemu anthu amangolandiratu pa siku 2,000 ena 1,000. Kodi inu zoona munthu angalandire 1,000 basi ndikumamuuza kuti ati imeneyo ndi salary yako? Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Lero tiyang'ana kwambiri nkhani za Katangale komanso kupanda chilungamo m'makhoti mwathu komanso malo osiyanasiyana. Tikuyiganizira nkhani imene yachitika ya Finance Bank imene inafa kale imene over 20 years anthu amati akatenga milandu yawo kupita ku khoti imene inatenga zaka zambiri kuafusa amanena kuti imeneyo basi inamwa madzi nthawi yatalika. Komatu iyi nkhani ya Finance Bank iyi ndiofunika aboma muyang'ane apapa pachitika katero. Iyi ndi katero imene ndi katero musanamizidwe so palena cha amene apangana ngati isali inside job ndiye kuti anthu ena ake akukhoti apangana kuti abe ndalama zokwanira 9 triliyoni 9 triliyoni ndi ndalama zoopsa kwambiri. Kumali yang'ana zikolo economy yake yosakhala bwino, zikolo anthu ake osauka koma ukuona ndalama zimene ataononge taxpayers money. Mulandu wa kalekale andi munyache wa banki amene anakanidwa ku South Africa, anakanidwa ku Tanzania, anakanidwa ku Zambia, koma ku Malawi kuno ndi ziko lophweka kwambiri chilungamo kulibe. Andi nkhani imene ikundikumbusa zimene zachitika ku nkhotakota masiku apitawo. Ine sindikudziwa kuti kodi ku Malawi kuno anthu amaganiza bwanji. Nkhani ya munthu wina wake ochita bwino amachedwa Suwedi amene ali ndi mapepala ochokera kwa DC, mapepala ochokera ku Lanzi, mapepala ochokera ku Malawi Housing, chifukwa malo amene kwachitika chiwawa aja ku nkhotakota ndi malo abambo ake a Suwedi. Ndipo makalata alipo onse okwanira. Kalata imene bambo ake analemberedwa yochita change of ownership kuchokera ku council kumaso change of ownership kuchokera ku Malawi Housing, chifukwa malo amene awawa ena msimu kudziwa malo amene wakale kalero anali abambo ake a Suwedi ndipo anagula kuchokera ku council council anagulisa malo a Malawi Housing ndipo a Malawi Housing anagulisa bambo ake a Suwedi. Mapepala alipo ndipo titawaimbira ife ya Malawi First a DC anatisimikizira kuti malo amene wandi a Suwedi ndipo makalata olembedwa kuchokera kwa DC kumpasa Suwediyo alipo andi anthu ena wakuoneka kuti adalowa malo mwa bambo ake a Suwediyo. Kodi kukhala Malawi amene uli ndi galimoto yako kapena kuti ndiyo wochita bwino ndiyo chilungamo chikuyenera kuti chisaoneke chifukwa chokuti uli ndi galimoto yako ndiwe munthu ozilimbikira. Andi chodabwisa nchonena kuti zachitika zonsezi ja fracas yonse yachitika ku nkhotakota ija koma palibe amene wamangidwa. Komanso chodabwisa nchonena kuti anthu akwanisa kulitenga lamulo m'manja mwawo ndikupita kwa DC ndikukachita force ya DC kuti alembe makalata onena kuti makalata onse okhuzana ndi za malo za munthu amene achita withdraw. Ndikumanena kuti how come munthu ali ndi mapepala
amene ali ma legal documents okhuzana ni malo a abambo ake, malemu bambo ake, ndipo iyeyo ngati mwana obadwa kapena ana obadwa kwa aswediko akuyenera kuchita inherit kutenga malo amene wamopandanso kukambirana. Koma lero lipapezeka kuti a DC alembaso makalata ena ochita withdraw ownership ya malo. Panayenera kuti inuyo akuluakulu aboma muonikepo, chifukwa siku lina nkhani izi za malozi zizayambisa nkhondo muno Malawi, komanso nkhani izi za malozi zimakondera kapena kukomera anthu obwera. Koditu anthu obwera Malawi muno tunde apeza mpatatu, anthu obwera Malawi muno akunjoya atu, monga amene akupangira anzathu awa ochokera ku Rwanda, amene sopano aona ngati ku Malawi kuno ndikopangira zawo za makatero. Muno Malawi muno ndemwe aphweka, chifukwa anthu aku Rwanda awa ali ndi special treatment imene amalandira, oti alimo muno kupasana ma passport, alimo muno kupasana ma marriage certificate, alimo muno kupasana ma ID. Ndikumadabwa kuti kodi sowano amayiko ena awasamapanga zimenezi chifukwa chani? Anthu osonena kuti atiso ndi obwera anathawa nkhondo. Kodi munthu obwera amakhala ndi passport? Passport iyo ndi ya chani? Imuthandiza chani? So ziko la Malawi ndi ziko lophweka kwambiri, motero kuti anthu amene anathawa kuchokera ku Rwanda amakhala ndi function yawo momuno Malawi. Ndikumayitananso anthu abomawo, ndikumakhala nawo, ndikumadya zakudya zakwawo kwa ku Rwandako. Koma ifeyo amene anatiloza mwina pakati pa usiku tikugona, ndi chifukwa chepakana leroli nkhani zimene zizi za anthu obwera sitimaziunika bwinobwino ngati ziko, chifukwa ngati anthu amene ajawo akhala muno zaka zambirimbiri ndiye mukanango apasatu ownership akhale kuti iwo ndi basa status yokuti akhale ya Malawi citizenship, akhalemo muno kusiyana ndi kuti azipanga zinthu zawo zodabwisa ma activities yawo. Ngati apapa pa 6 February ali ni mwambo wawo ati afuna azichita celebrate muziko la eni, kumanjoya muziko la eni. Kodi inuyo mungakapange zimene ku America, anthu okuti ndinu ma refugees, mungakazipange zimene zizi ku Britain? Ziko la Malawi ndi ziko lophweka kwambiri. So nkhani iyi yakunkhotakota ya Swedi inayenekera kuti inu ma authorities muiunike bwino, chifukwa apolisi sanamange munthu ina aliyese, munthu ali ni legal documents. Kodi Amalawi azapeza liti ufulu? Andi nkhani yolandidwa maloyi siyekhayo ti yakunkhotakota kuno kukulandidwa malo makamakaso mwina Swedi yonse mwina angomutola kufaje nawo so nayeso nika opeza kena kache. Koma anthu osauka ndi amene akuvutika kwambiri. Ndizomvesa chisoni ziko laling'ono ngatiri, ziko la makatero. Taija ndija tinaluza Malawi Savings Bank, lero ndi apaso 9 trillion ikupita kwa anthu amene atatu angopangana kuti tiye ntilibere zikoli, ziko losauka ngati ilili. Ku Malawi sikuzatheka, ku Malawi ndi ziko loopsa kwambiri. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.